Przecież deszcz zdał, pogodnie na niebie. Dla mnie pochmurno, a nawet ciemnota, bo i nadzieja już powoli gaśnie, kiedy mym smutkiem Klara ucieszano. Panie pracują? Mężczyźni tym bardzo, lubo w tej pracy najprędsza obrona przeciw tym nudom, które wiesz obfita. Czy ty się mówisz? Nie się ciocia pyta. Czy tak? Doprawdy? Nie byłabym zgadła, że moja mowa takie cuda sprawi. Ach, proszę już mi tak nie ścigać oczyma. I tego zbraniasz. Wszystkiego złego. Chodzi, łazi, gdzie na gminach. Łazi.
oddanie, a wzajemnie ci się stanie. Nie daj władać rządzić sobą, ażebym tobie sama przyznał. Nie już płacze i żałobo, a zwyciężysz jakoś szybko. I jemu teraz szkodzę, odszedł srogi w gniewie. Gdzież mam wylać łzy moje? Gdzież podziać westchnienie? Niechaj tylko na chwilę, na cząsteczkę chwili. Klara patrząc na mnie, choć trochę za chwili. Ja kocham. Jak nie? Zaczekam. Nie. Błagam. Dość tego. Okrutna. Być może. Obym mógł przestać kochać. Daj to Boże. Kłębek upada, a jak boli podnosi. Żeby raz jeden upadł kłębek z dłoni, a baćpan za nim nie dość. Żeby raz pustka padła ze stolika, a baćpan za nim nie leżał na ziemi. Żebym raz chciał nożyczek, nożyka, a baćpan nie szukał, nie latał za nim. Żebym raz jeden mogła kichnąć skrycie, nie słysząc wróżby na stuletnie życie. Nie, to prawdziwie już nie do zniesienia. Jeśli pragnę uprzedzić wszystkie twe życzenia, jeśli bym całe życie chciał poświęcić tobie, przypisz to mojej miłości i swojej osobie. Ach, Klaro, gdybyś pojąć chciała, co się na twe wejrzenie w mojej duszy dzieje, pewnie byś ziściła mego serca nadzieję. Pewnie bym nie ziściła. Nigdy? Proszę, proszę. Okrutna tym słowem śmierć. Żaden mężczyzna jeszcze nie umarł z miłości. Bo żaden nie mógł, ale nie jeden chciał szczerze. Cóż zrobić? Pójść sobie. Gadaj, gada, milcz, milczy, idź, idzie, stój, stoi, a niechże się sprzeciwi, niech się Boga boi. Ta uległość mimo woli zdania i nienawidzić i kochać go wzbrania. Panie Albinem, to zagrożony. Kto? Albin? Albin.